Уггар новкъа дерг хӀун ду, бусалба вежарий? Уггар новкъа дерг эцу интернет чохь а вай вовшех яьлла хила йолуш йолу ледарло ца хьулъяр. Шен къоман, шен бусалба йиша, цуьнгара яьлла хила йолуш йолу ледарло, и хьул ца яр, муххале а и яржаяр уггар чӀогӀа халаниг и ду-кх. Цул лахара ийман хир дуй те, цул гӀийла ийман хир дуй те, цул къонахаллин лахара барам хир буй те аьлча, хуьлийла а доцуш, оццул ледара хӀума ду иза, оццул осал хӀума ду иза. Цхьамма сурт чу кхуссу вайн нохчийн йоӀа. И чукхоьссинчу хенахь цуьнан комментарийш схьа а дӀаволало: «Я люблю пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям», обой хӀоттийна сурт ду цуьнан. Делан элча дукха веза шена боху цо. Сурт хӀоттийна цо. Цо боху тӀаккха: «Ма хаза ю хьо». Юха боху кхечу нохчичо: «Хьо мичара ю?» КхоалгӀачо боху: «Хьо йовза мегий? Хьан номер алахь?» Вай суьрташ чу кхийсина болчаьрга докъа мел ду иза. ГӀазкхичо боху тӀаккха: «Почему чеченские девушки так много в Инстаграме?» Хьайла эхь дуй иза? Вайна эхь ма дуй иза. ХӀунда бу те, боху цо, нохчийн йоӀарий эцу чохь оццул дукха? Кхин тӀаьхьа вели, Ӏаьрбо веа: «Ма ша Аллах, шишаният», боху. О, ма хаза бу нохчийн йоӀарий. «Уриду заваж би шишани», нохчи яло лаьа шена боху. Иза а ву эцу чохь. Юха гӀазкхичо боху: «Побольше фотки, плиз». Пожалуйста, боху ду-кх, плиз. Кхин кхийсахь суьрташ боху цо вайн нохчийн йоӀе. Юха цуьнан поддержка еш, вай нохчи ву бохуш. Нохчи ву бохуш хила йолуш цхьа осалмо боху. Хазо сурт кхосса боху хьоьга нохчийн йоӀ. Юха цхьамма Ӏаьрбичо боху: «Субханаллах, ма боккха боху бу хӀара. Ана ла усаддикъу анна шишания». Ша ца теша-кх нохчийн йоӀарий иштта бу аьлла, ца теша ша боху. Вайца дика ойла йо, схьа Ӏаьрбо вели. Цо и боху. ТӀаккха ваха а вахана, юха кхин цхьаъ воху-кх, йоккха маж йолу сурт диллина, йоӀ, хьо гӀо ма яц WhatsApp-ехьа. И бусалба хилар ду, цо мел йоккха маж лелийча а. Цо мел йоккха маж лелийча а, и къонах ву? Валлахи, биллахи, вац. И суьрташ чу а кхуьйсуш, мел чӀогӀа хьиджаб тиллина бохуш лелаш хила йолуш йолу бусалба динехь ю иза. Дела реза волу хӀума лелош ю иза. АллахӀ Дела реза веш ю иза, яц дерг. АллахӀ Дела оьгӀазвохуьйтуш ю-кх иза. Жоьжахатен чу некъ беш ю иза нагахь санна, АллахӀ Дала тавфикъ делла, и нисъелла, шен иштта чохь долуш долу суьрташ дӀа а дохуш, цо къа ца хьегахь а, АллахӀ Дела оьгӀазвахана цунна, хӀунда аьлча шен юьхь хазнаш гайта мегаш яц зударшна. Шен гергара болуш болчу нахана, шен хӀусамдена а бен. Фитна ду иза, цо даржош дерг фитна ду иза. Бусалба нахана юкъахь эршо гучуйоккхуш ю цо. ЭттӀера дӀадолалуш ду иза зина. Дуьххьара го, цул тӀаьхьа вистхуьлу, цул тӀаьхьа цхьаьна кхета, цул тӀаьхьа зина до. Цундела тӀаккха вайна юкъахь оьгӀазлонаш йолу, вайгара къонахалла дӀайолу, вайгахь вовшах йолуш йолу дог лазам, ревность дӀайолу. Цундела вайн гуш ду-кх эцу телефонаша массо а агӀор вайн дина хила долуш долу зулам. Дуккха а меттигаш ю шуна дуьххьара сурт даийтина. Юха цул тӀаьхьа, и йоӀ Ӏехийна, Ӏехийна цхьа хан яьллачул тӀаьхьа, жимма баттара яьлла суьрташ дахийтина. Юха цул тӀаьхьа, ша хӀара хьан суьрташ даржор ду, нагахь санна ахь ша аьлларг ца дахь бохуш, и йоӀ хьийза а еш, масийтта шеринге а яьккхина, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи. Со юкъа ваьлла лела ма лела, эцу балхана дан ма ду и хӀума. Кхийси цо и суьрташ. Юха цул тӀаьхьа дохко ели иза. Дохко яьллачу хенахь, шен чохь йолуш йолу-м дӀадохур ду цо. Нехан нахехь долуш долу суьрташ хьалалур ду цунна. Шен нахехь долуш долу суьрташ хьалалур ду цунна. Жималлехь сонтаналлица хуьлуьйту вай иза. Кхана Ӏуьйранна цхьаьна дӀатаръяла ца еза иза. ДӀатаръеллачу хенахь, и яхана хила волуш волу хӀусамдена хьуна сурт цхьаьна карадахь, тӀаккха хӀун хуьлу цунах? Цундела вай йоӀарий доладай вай. Ва хьалха олуш а цаьргара телефонаш дӀаяхьара аша, царна фонарик тоьуш яра, цара дохуш хила долуш долу суьрташех доккха фитна хуьлуш ду шуна, тахана ца хилахь, кхана хир ду шуна, иблис вайн тӀехь болх беш ду шуна, иблисо цкъа мацца а цкъа вай галдохур ду шуна, уьзуш бохур бу шуна гал, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, церан хьекъална кхин эшна ма аьлла. Цаьргахь хьилла кхин кӀезиг ду, уьш атта Ӏехалуш бу, цундела нагахь санна вай уьш Ӏалаш ца бахь, церан вай долу ца дахь, хӀинцалерниг хӀумма а доций хууш, оццул чӀогӀа оьгӀаздо йолу юкъа вайн юкъе. Цундела тӀехь само еза, бусалба вежарий, ша лелош хила йолуш йолу WhatsApp, ша дӀа мел йохьуьйтуш хила йолуш йолу хӀума, ша дӀа мел йохьуьйтуш хила йолуш йолчу хӀуманна АллахӀ Дала жоп доьхур ду, и хаалаш, бусалба вежарий. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, дайна дац шуна. Хьан тептар тӀе дӀаяздеш ду хьуна, ахь дӀаяздеш ду хьуна, хьайн тептар тӀе. Нехан сакхталш, ираш хӀумаш, галдаьлла хила долуш долу хӀума, ша дерриге кхана долуш.